¿Qué hiciste hoy? Aprendí cómo hacer esto. ¿Qué? Lápiz, ven aquí. ¿Ese es Steven? ¿Sí? ¡Oh, no, Steven! ¿Qué te pasó? Oigan, chicas, está bien, solo ¿Cómo que... quedó atrapado ahí? ¿Por qué no estás haciendo algo? Lápiz, cálmate. Es mi tableta de comunicación. ¿Quién te hizo esto? Steven, voy a sacarte de ahí. ¿Dónde está tu gema en esta cosa? Lápiz. ¡No la encuentro! ¿Qué? Debe estar adentro. Espera. ¡Lápiz, es solo una pantalla! ¡Ah! ¡Oh, cielos! ¡Oh, qué alivio! Pensé que ibas a morir. Hazte un lado, Peridot. Tengo que liberarlo. ¡Lápiz, no! ¡Te liberaré, Steven! ¡Tal como lo hiciste conmigo! ¡Cálmate! ¡Espera, basta! ¡Estoy bien! ¡Steven! ¿Estás bien? Lo siento, Peridot. Está bien, solo ten cuidado con ese bate. ¡Oh, miren, es León! Espera, ¿León? ¡León, ten cuidado! ¡León, no! Llamada cortada. ¡No! ¡Era la computadora de Connie! ¡León! Debería tener cuidado con las cosas de otras personas. Llamada terminada.